D'Escher Gemeng huet presentéiert, wéi et mat deem alen Escher Kino Ariston weidergeet. Wat d'Escher dozou soen, hu mär fir iech erausfonnt. Den Escher Schäfferot wëll den Ariston, Centre culturel Ariston net kafen an och net schütze loossen. De fréiere Schäfferot war am Fong geholl d'Conclusioun, kafen, eventuell awer net fir dee Präis. Mee zanter dem 21 Januar, no dem Courrier vun der Madame Sam Tanson, der Kulturministesch, si mer mat konfrontéiert ginn, datt de Kulturministère d'Gebai wéilt schütze loossen. Nodeem mer iwwer den Intérêt gewuer gi si vum Ministère de la Culture fir dat Gebai hei an nodeems mer och den Intérêt héieren hu vun Esch 2022, déi och e groussen Intérêt un deem Gebai hei gewisen hunn, war et esou, datt sech, wéi gesot, d'Donnée changéiert huet. Et schéngen also méi Leit Intérêt um Ariston ze hunn an, wéi seet Intérêt, dee seet natierlech och Wëllen, fir z'investéieren, soudatt mir gesot hunn als Escher Gemeng, mir géifen dann och wëllen eis Responsabilitéiten huelen an dann eng vun deene Schëllere sinn, déi dee Projet sollt stäipen. A mir hunn direkt geduecht, datt mer wéilten eng zweet Bühn, eng zweet Theaterbühn fir D'Stad Esch géife mer proposéieren aus dem Ariston ze maachen. Wat d'Escher Passanten dovunner halen, hu mir eis gefrot. Et ass eigentlech schued, dass kee Kino méi besteet hei zu Esch. Mir hunn u sech en Theater hei zu Esch. Dofir, jo, ech weess elo net esou richteg, wat ech dovunner soll halen. Mee dass awer erëm eppes do geschitt, ass scho ganz gutt fir Esch. Je pense que la réhabilitation des infrastructures culturelles est toujours une bonne chose pour permettre de vivre la culture autrement que par le cinéma. C'est une très bonne idée pourvu que le site ne disparaisse pas et qu'il ait une utilité pour la société. Et leeft och vill op Netflix, vill Leit bleiwen doheem am Bett leien, friessen sech voll, kucken hir Sendungen, versauere virum Laptop an jo, dofir ass et och gutt, dass elo en Theater draus gemaach gëtt, well ech fannen, dass d'Kinoen ëmmer méi zeréck ginn. Dat fannen ech eng ganz gutt Saach, jo. Perfekt. Voilà.